Raja ni donga tubuh, raja ni buru, raja ni donga sautan nami nang seluna raja ni aliale nama kahulung hami di pertikianon. Tarlumobi ma dinaok pasahat tontang yang ma marhite panupahion di ulata di pertikianon. Sian hami hasdul bolon raja nami. Dang tarbalos sami di denggan do uni lagu munai. Sagiet ma marbalos yatong sian nama taribata tu akatikin na yang ro marhite aka paso-pasuna. Sikat ni sian hami do nami maraja nami. Asabago do namar halto dolo do namar rubian. Horas mahami hasuguton nama jalo martabagabi ma dihamuna nama ngalean. Sahali majoput do dan dua hali makana belum masali majoput utor langsung ma gudang. Ya. Pamasuk tu katong nada. Ya. 1, 2, 3. Gudang buat sahali joput. Ya, pamasuk. Buka jasmu, jas masukkan. Iya, iya. Sahali do, iyo. Iya. Sahali joput do. Iya. Perjanjian sahali do, memang sahali do ibain hala inangi. Sahali. Dihamu baru nami paling kakauan. Baru nami.